Teiso vi we. Jisu Khrista za nunu kenei se mia pete kelushüya. Uko bu tsiedo rei Jihova rüsuo laliekevi, puotei kevi hau ngukelie la, Ukepenuopfü pezie we. Tsie teiu nu, tsali nunu puo rüsuolietuo. Derei tsali nu lieketa mhodzü, Niepuu die Tsaliko 25 nu phrüshünyü. He Jihova, a n ki a ruopfü pesieshüya. N chako pie a pengushücie, he Jihova. N chako pie a pethashücie. N kethou nunu a cha thashücie, mu a pethaliecie. Noe a kelakelie Kepenuopfü cü la, a za te n khremerü baya zo. Jihova sü vi mu mezhü zo. Süla puoe chau pie kephoumako pethashüya. Puo u nou kerünuoko ze kemezhü nu voya, mu puo cha pie süko pethashüya. Therie nu, tsali khu 557 keze di chülietuo. 557, A Niepuu chatha medzituo. Uko pete keze sier thalie di, tsali khu 369, teigei kerüchü puo ba keze chülietuo me. chülietuo. Kekhrie kemesatho a Niepuu, hieko n rüsuoyawe, noe mesa, noe vi, noe rükrie, noe niepuuko mho Niepuu, kediko mho Kediu we, hieko n rüsuoyawe, hieko thetse theru khapie n tsüyawe, no thie teisozha bavüdo hau khapie hieko tsü lashü, hieko Niepuu la vor n phi ki nu n rüsuo lazhie, a Niepuu no hieko rüsuoko lieliecie. Kekhrie Niepuu hieko bu thie vor di nu keze n rüsuoliekevi chükeshü hanu ha, hieko puorhi kekreikecü nunu n rüsuo mhathoko chü votuo we, a Niepuu hieko rüsuoko bu n mhodzü lieliekeshü chülieketuo la, Niepuu hieko program item puopuo kecü khapie n peleshüyawe, n zhapu chüshütuo, Niepuu n lietho chüshütuo di nu u dodzü vor keba peteko khapie n peleya, no n thuo u khruohi mu seliecie, Niepuu u lietho geinu u zhapu geinu n zayie chüliecie. Thie Niepuu hieko pie hieko mezhie kekreikecü tuopfü di n mhodzü vorya, a Niepuu thie n kerüsuo ki nu hieko, Niepuu hieko pie hieko mezhieko se di vorya, Niepuu hieko chü hieko ba nu, Niepuu nunu zo shierei online nunu, Niepuu hieko pie hieko mezhieko tuopfü di n rüsuo bawe. A Niepuu no hieko tsopfü, hieko mezhie pete si ru. A Niepuu no cie bavüdo hanu ha, n kemesa Ruopfü bu nu hieko mia puopuo kecü khruohi shücie. A Niepuu hieko tsopfü hieko mezhie no isi ru, no hieko tsopfü hieko mezhie peteko nu hieko va phi shücie. Thie Niepuu kechü kenyü chü di nu, u pie u mezhie nei di nu, o Niepuu kemezhie ba me, no süko zo shierei khruohi shücie, yieliekevi kekuo khapie u tsüshücie, o kethekemia zo shierei khruohi di, u bu nu n kekhrieu se di nu, Niepuu kechümiako rei thekie chüke chüliecie. O Niepuu thie ruopfü kezate thachü mezhietuo me, o Niepuu no n thuo süko zo shierei, Niepuu khruohi lashücie, uko phaphrei lashücie. Thie uko bu nu zo shierei, uko Niepuu kehoupuo bu nu zo shierei, u tsü kerünuo pie n tsü di, o n zie pfhülie mu, o n kekhrie pfhü lakeliemia chüliecie. A Niepuu thie hieko, Niepuu, puotei kere donu shierei, no hieko rügo hieko kela ze vor, thie bavüdo hau tsokeshü la rei n pezieyawe. A Niepuu no n thuo, puoteiko bu nu rei vi la vorlie di, hieko bu keze kro di chü di nu, keze n rüsuo mu, o Niepuu n zhapu chü volieketuo la, no n thuo cha khrüshücie, khruohi shücie. A Niepuu hieko thie, Niepuu, n rüsuo do vorkecü kemhie, hieko rüsuo mhatho pete khapie n peleshü, n bu kerieu chü, kenieu chü di hieko chathaliecie di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu chashüyawe. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se u kehou kelhou shüyawe. Tsiedo puotei kevi hau nu, a mu a kikru bu zhapu, ketshe tsali nu zhapu chüliekevi puotei hau khapie hieko tsükeshü la u kehou pezie thor. Nieko rei si phre ba, teicie puo thekhrü thetha mu puo tie voketa ki, hieko kekhrietho puo vikho, Niepuu nunu rülite. U kehoue puo kesuo dze sikelie, therie nu vo thela ketso hieko la cha vor. Siro mha pete nu hieko khruohikeshü la u kehou pezie kekraliekelho süsü chü vor. Derei therie ki ro, siemia mhodzü nu thaketuo süsü rei a la re thorta zo süla a puotei huo sie nunu u kehou thezietuo isikecü süsü ler vor ru. Pandemic-u lerta di vor kehoulie mo zo vokecü süsü chü vorte. Nuo sete derei, tsiedo puotei hau nu, u nunu u kehou pezie thor zokecü, rükra si baya mu u kehou la Niepuu thezie kekraliekelho baya ho isikecü süsü se di kepesishüya. Tsiedo hieko se di zhapu chüshüketuo tsali hau liro, hieko kikru la puoca nyi sekecü tsali puo, mu mha kipuorei rükra motalie kenjükecü puo. Kekreilamonyü tsali hauha, vikhoe puothuo puo dzie se tsali die thupie keba thela thote. Puo treatment chüketuo teiki hienie keze leshü phrü mu tsali rünyükecü hienie nei phiya. December 19 nhie hienie keze tsali rünyükeba nu, Collingsworth family-ue tsali hau chüshü mu puoe rünyü ba di puo nei thorketa la, rünyü la mu rünyü la la di puo dieko thulie. Mu sünhie puo nei se di hienie keze tsali hau va kekra chüwe. Zha kerüsie puo Niepuu nunu rülite. Tsaliu liro Heldo Lilena se zokeshü, My Wonderful Lord, isikecü. Hieko tsie tsaliu chüshütuo, mu Niepuu bu zayie chüliecie. Zhapu tsali kezivicüko la Kepenuopfü pezie we, sükeshüko rei pezie we. Siro tsie teiu nu uko Sunday nhie kecha tei puo selieyakecü süsü chülietuo mu tsiedo liro kecha ca kekrei kenie, va kenie shü di chakelie le tha. Kerieu liro uko Sunday metsei seyie puo la chalieyakecü ki ze di tsiedo liro Russia nu Nenets kecü seyieu la chakelie chülietuo. Kecha cako pu keshü mhodzü a kezhütho nu mha huoyo kepesishütuo seyie hau ze. Nenets ro Russia nu seyie puo. Uko keba süu puo se Yamal üya. Puoca kijü thela. Thiedzü liro uko shaman nanyü zeya mu uko pelekecü shaman rübei themia mu ruopfünie donu mhashü kemene shüyakezha u üya. Süla themumia pele, themumia bu kesuo kenyü, ko shü keshürhokeshü mu vorketuo zeko themukeshü meziya. Russia nu communism vorkelie sie shaman nanyü zho hau kha sewa. Mu süla shamanistko tsa seta üya. Ketho nu ro Nenetsmiakoe nanyü puorei mezi tuotuo mote, derei thiedzü shükevor shaman zhoko nu mhakro puo ze kekhe tuoya zo üsi. Tsiedo se salieketuo kezha cako ro, puou, shamanism ruopfü bu Nenetsmiako pha se kezei nu tuote, süla Kepenuopfü bu sünunu uko phrishüketuo la chatuo. Kenieu, Nenetsmiako kezhü ketsopfü mu dzükrie mezhüko nunu Kepenuopfü bu uko shüphrashü nu chatuo. Seu, Nenetsmiako bu kesuo ruopfü mho keba Jisu Khrista kekuokezha hau silie di puo rüsuolieketuo la chatuo. Dieu, Niepuu bu puo kelakelie kemiatho kemesa ruopfü pie Nenetsmiako pesi lashüketuo la chatuo isi. Mu ca die cüko uko keze di puotei selietuo me. Hieko peteko rüguo khie seketuo khrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we. No tsiedo rei puotei kevi puo hieko tsü di hieko bu seyie puo la hieko saliekevi puotei hau puo hieko ketsü la hieko kethezie pie n tsü we. No ngumezhie di hieko si tso kemo seyie hauha shierei hieko bu hauha la hieko nunyü di sashüliekevi khakeshü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhie, Niepuu puo thela kejü kekhrie se di hau bu hieko bu Nenetsmiako la kesuo ruopfü nu pha seketuo hakoha la nu hieko bu saliekevi tei khakeshüko la n pezie we. No ngumezhie di uko hanu, uko n si tsoliekemo hanu uko bu n siliekevi no cha khrüshücie. Kepenuopfü no ngumezhie di siro hako bu n silieketuo no puorhi kekreikecü nu cha thashüliekevi Kepenuopfü n gei bi la hieko kethezie se n tsüya. Siro Kepenuopfü nune kejü kelhou hau nu kesuo ruopfü bu kekha seketuo hako pete nu shierei no ngumezhie di hako nu uko shüphrashü, uko bu siro ketho Kepenuopfü puo biekecü hau rei silieketuo no n the hako nu khrokecü shüshücie. Niepuu no ngumezhie di siro kezhü ketsopfü kelhou hau nu shierei siro dzükrie meze nu uko lhouketuo tei hau nu shierei Kepenuopfü no ngumezhie di uko khruohishü di uko bu hako nu rüdi lakelie tei rei shücie kecü se n ki chaya we. No ngumezhie di siro khro ze vorkecü, hakoha pethe pelhou se vorkecü hako bu n si tuokelie shükelie shüliecie. Kekhrie kemesa Niepuu, no n the Khrista zie kekuo hau se di kesuo ruopfü hako penyüwa di Niepuu themia hako bu n si tuolie di n pelekelie kelhou shülie, seyie puo kechü shücie. Nenetsmiako bu n kelakelie kenei hau rei silie, uko bu hauha n geinu silie di uko bu n pelelie di kelakelie kenei süsü u bu rei se di u kelhou nu sekelie shüliecie. No seyie hako rüguo zhü tuo zo, Niepuu uko bu hako n kekhrie hako si tuoliekevi no puorhi kekreikecü nu tha pie uko keshü, siro no ja pie uko tsü, shüdi uko bu vorketuo teiko rei n pfhü pesü sako kelie, Niepuu no ngumezhie di uko khruohikeshü shüshücie. N kekhrie ngukemezhieko bu uko ze tuolie, siro no hieko kesha ha kela se vo di tsiedo rei seyie hieko hauha khapie n pelekeshü no ngumezhie di khruoshücie di mha pete khapie n peleshü di Khrista rhakelie kinu a mezhie meloshü we. Amen. Siro tsiewa cha kekreiu liro, uko UBC, sü liro 2023 ki Golden Jubilee shüketuo nu süsü penuo se vor bate. Süla mhako dozhü sede di mhako chü sede ba, puoteiko bu rei vi la vorkelie süsü mengu ba, süsie mha kehoupuo nu shierei Kepenuopfü chatha mezi di shü volie morokesuo hakoha kesi kelepie u krütamiako tsüshü. Mha hakoha se menuo vo di zayie shüliekevi, Jubilee hau nu Kepenuopfü zayie shü pezha pesashüliekevi tei hau ru se voketuo la, süsie ketsa kesiamia u krünuo, u kehou krüshü di bakecü hakoha bu rei shürho ba di, thenyi hanu keze di Kepenuopfü zayie hauha shürhokecü kemengu la hau la rei satuo. Süsie uko puoteiu rülilie di keduo vitsa par ba mu, sükemhie di zhadu donu mhatho kekreikecüko se vor ba, süla hako süla voketuo nu Kepenuopfü chatha mu, puo bu u khruoshü di hako puotou chü di süla vorlieketuo la süsü chatuo. Süsie cha kekrei puo motha. Tsiedo mhatho chü vorkelieko la kethezie pie Kepenuopfü tsüshü. Chü sa voketuo uko mhodzü tsatie ba lo, süla süko nu Kepenuopfü bu chathashü, siro Niepuu die uko pastor tsiedo se vor di kezashütuo. Puo bu ruopfü nunu hakoha se di kezashülie mu, rünyükelie hakoha kehoupuo bu rei, rünyükelie zo, rünyükewa zo di kha mo di, rünyü pie u vie shülie di se lhoukeshü, kelhou nu se lhoukeshü, shülieketuo la uko tsie ba kesha tei hau se lalietuo. Hieko peteko kekhrietho kemesatho Niepuu, n pezie we, no puotei kevitho puo pie hieko tsüshü di, hieko bu tsiedo la vo n rüsuokelie tei hako ngu la n pezie we. A Niepuu, hie kehou no khro ngumezhie di rüguo ze vor, teitsi ha debo se vorkeshüko la n pezie. N theja kekra pie kehou hanu shüshü. N zapu kekra hieko bu shükelieko rei, Niepuu n thezie mu n za shüya. No puotei pete nu kehou ha khro ngumezhie chü di, teitsi ha de memia se khrokezhüko la n pezie we. Hieko mhodzü tsatie, Niepuu hieko Jubilee puo nyiketuo hau ha le di hieko neizhü. Niepuu Jisu, no ngumezhie di hako nu hieko khruohishü di, hieko bu hako nu shü la voketuo peteko, n mharhü puotou nu shülieketuo, n medo nu shülieketuo no kesi kele khapie hie krütamia tsüshü, siro Niepuu no ngumezhie di puotei hako bu rei n medo kemhie di, vi di hieko bu hakoha se di n zapu shüliekevi tei puo rei shücie kecü se n ki shüya le. No ngumezhie di hie krünuoko hie kehou krüta kekreikecü hako bu rei, Niepuu n medo ro shürho shürhei ba di hieko bu vor hananu keze di n zapu zayie hauha tei pie vokelie chücie. No hieko khro vorkeshüko la pezie, siro hieko zadu do mhatho kekreikecüko shüde lacie. Kepenuopfü n pezie we, hieko bu hakoha hieko nei di chü vorkelieko la n pezie mu, vorkezhü teiko nu rei hieko chü sa voketuo peteko nu Kepenuopfü no hieko khroshü di, hieko bu hieko nei hieko nou mvü di hakoha n zapu zayie shülieketuo, puorhi kekreikecü ze kesekecü hako pete nu shierei, n rüjü di khrukhre di chü sa volieketuo no ngumezhie di khroshücie. Siro no tsiedo shierei hieko bu keze di n rüsuo laliekevi puotei kevi puo pie hieko ketsü la n pezie we, hieko mhatho chü vorkelieko la kethezie n tsüya. Chü sa voketuo peteko shierei Kepenuopfü hieko khapie n peleshü, siro no ngumezhie di hieko pastor tsiedo n ketho die se vor kezaketuo pete rei khapie n peleshüya. No n thuo puo kekha kerelie di mha peteko seliecie, siro hieko rünyükelie hako bu rei rünyü pie Niepuu hieko bu hieko vie chülie di kelhou nu se di lhou di n zayie nu lhou vokelie shüliecie. N kekhrie n kemezhieko la n pezie mu no rüguo se vorkeshüko la kethezie pie n tsüshü, n za bu zayie shüliecie di mha hako pete khapie n peleshü di Jisu Khrista hieko pete rhakecü ki a mecie meloshü we. Amen. Siro tsiedo ketho die phrüpie kezaketuo ro pastor tsiedo se vor kezashüketuo nunu a phrüpie kezashütuo. Luk 12 verse 15 nu vo 48. Luk 12 verse 15 vo 48. Pfhü la bakelie kituo, nie chie phapfü dojü ba zolie, mu nie mitu petu se ba zolie, mia kituomia u niepumia nuyie hie nunu la vorketuo pfhe bayakezha tuoi ba zolie. Puo vor di kikha ketushü ro, süko kikha khrü mhashü puo tsüya, siro niepuu kevor ki puo kituoko puo pfhe ba di ngukelieko theja kepfütho, a nieko ki pu toushütuo, puo puo chie phapfülie di süko bu mhacüketuo la kie balietuo, sidi puo vor mhaka kezapie uko tsütuo. Siro khise teilo morei teiso tie nu shierei sükemhie ba di ngukelie kituoko theja kepfütho. Derei hau siliecie, kinyi pu kerügumia vorketuo tei sikeba sie mia bu puo ki rhie lelie lho. Süla nie rei dojü baliecie, nie le mokeba nu themia nuou vor zotuokecü la, sishü. Kedietho mu kerüjü kituo. Sitse Pitor sie, Niepuu, no dievi hau hieko la, Niepuu, no dievi kepu hau hieko la mo pete la ga? Sitse Niepuu sie, supuonie kituo kedietho mu mha kese menuokezhau shü di puo niepumia bu puo shüpie puo kinu kezha shü di puotei tuo ki mha khapie uko tsünu tuo ga? Puo niepuu kevor ki sükemhie shü ba di ngukelie kituo theja kepfütho. A nieko ki pu toushütuo, puoe puo shüpie puo vienya peteko kemehoushüwatuo, derei kituo sü puo nunu, a niepuu vor menuotuo, idi kituo thenu rei thepfu rei vü, tsiu mhacü makrie mu meze bata ro, kituo sü niepuu puo le mo keba puo nhie mu si ba kemo tei puo nu vor, niepuu bu puo da thepha phawa di puo khapie pelekemoko sünu shüwatuo. Kituo sü puo niepuu medou si derei puo dojülie mo, morei sü shürei mo kebau vü kratuo. Derei si mo di mia bu puo vüketuo thoko shükecümia zo we vü petsatuo, sizomonyü khapie puo tsü krakeshümia kinu ngu kralie morosuo, mu mha pie u pele krashü ro sümia kinu mia rei cha kratuo. Sikecü, u pezie. Teisozha kevi hauha ngu lalie di keze Niepuu rüsuoliekevi tei ngukelie la, Kepenuopfü pezie mu Khrista za nu kehouki nu vorkelieko shierei, siro kitiekinu nie chünie ba nu Niepuu rüsuokezhü pete kelushüyawe. Theja ngulie phre ba mecie ciedo. Mu uko Niepuu rüsuokezhü Kepenuopfü die kerünyü nu shierei, Kepenuopfü bu jashü di kehoupuorei theja ngukelie chü thienyü. Thekhrü hauha ABCC program medzi liro zhadudo kerieu pie kikru, kepelemia kikru zhadudo chüya. Uko liro thekhrü peteu pie kikru zhadudo, Family Month idi chüya. Tsiedo a thi, zalesou kikru pete share di tsali chükeshü zhapu tsü zo la rei, Kepenuopfü pezie mu, uko kepele kikru thekhrü hauha pie kikru khrü chükeba u ha, puoca chü penei sako keshü la, nieko pezie we mu zhapu tsüko tsü la, Kepenuopfü chü we. Uko thie sa liro Sunday 10, kevitho vorketuo baluokecü. Teigei, sie kelhou kimhie tuo shi, puotei thela za di kimhie ta tuo shi, uko süko sü kepu vorzhie mu thie pie series hau nu, The Best Is Yet to Come ikecü series-u thie pie puo thela chüwatatuo, n va pesikeshü kemhie di. Mu puotei hauha ze di uko, puotei thela dze rei si pevi sakuolie. Siro Kepenuopfü die nu, uko siedze kimhiekecü, kemerü siedze shierei, keka siedze shierei, sünie, u bu kedaliekevi, kesepie keba Kepenuopfü die nunu, uko süko sürei si pevi sakuolie di nhie. Ca kekrei puo liro, uko series hau nunu, uko tesüpie, teigei penuo sakuokewa, sikecü chülie di nhie. Mu kemeyietho liro, thesie kimhie vor di shi, Jisu la kevor, ki kimhie tuo shi, süsie kimhie ta tuo shi kecüko dze rünyü di, michiekecü monyü, thenu kemvü, süsü nyikolie di nhie, kecü sü pele we. Mu si phrelie morosuo bi we. No Jisu Khrista pie n kelakelieu chü, no n thuo n nunu, puo chau ketho mu kerheiro zokecü sü pele tuo di, no n kepele, thenu nu kepeleu pie puo tsülieta liro, chü vorketuo dze hakoha rünyü di, u mha kro puo nu, u kede the, u kerie the ikecü ba. Derei süla di nu michiekecü monyü, hakoha, teisozha hakoha, pfhelie kelho chü di, n nu mehü, n nu mvü baketa mese we. Uko UBC nu vorliekecü kehoupuo shierei, u kepele thau metsülie di, thenu kemvü, kenei, pfhelie kelho chükecü kepelemia puo, chü phrekeliemia chü thienyü. Voketau nu uko, teigei kechachie mu kechachie kikecü puo chü bata. Kecü süko sü kepu zashüte, kepu dai zhü zo mha kekra ba. Derei teigei kikecü puo chü bata, süko kepushüte. Derei teigei vor mo lo, vor uko tsolie mo lo, morei uko vo sü tsolie mo lo. Süla cie, Jisu Khrista vorkemo mhodzü, We kimhie ba morosuo? Kikecü puo chü morosuo ga? Uko süu sü kepu di pie se series hauha puo thela chülie nyü bawe. What should we be doing until Jesus returns then? Jisu vor tuo zotuo. Puo vorketuo teiu penuo bate. Mu puo süu chüketa mhodzü, puo vorkecü mhodzü, vor kemo mhodzü silatatayo a ro. Süu kekrü shie. Vorkecü mhodzü, Jisu vorkecü mhodzü, kikecü puo chü ba morosuota siro, Niepuu bu uko kepu voketuo pete nu jashükelie chü thienyü. Luk thuthe 12 u medzi di, uko mhaca die mehoshünyü ba. Pfhe la balie, dojü se balie, die süko sü, uko rünyü se vorta zhie mu, phrü luki haki rei die süu sü phrü phrü i bate. Kerietho-u, Jisu vorkecü mhodzü, chü morokesuo we dojü balie, be ready. Verse 35 nunu verse 40 ketso phrüshü liro uko süu sü ngulie. Niechie phapfü di dojü balie. Tenyidie nu liro original dieu parliete. English nu liro be ready for service, NIV nu liro sizü zo. Dojü se balie. Derei Greek nu dieca tuo liro, u chie phapfülie di dojü bakelie, süu sü pu ba. Thiedzü teiu nu u nya kechacha seya thepfumia shierei. Mu süla tatuo liro, u neilhi pie, u chiepha nu phalie di, sidi taya. Mhapuo chütuo liro, u neilhi pie u chiepha nu phalie di, sidi u mhatho-u chüya. Dojü balie, be ready, i bakecüu we, Jisu vorketuo tei penuo bate, mu uko puo die nunu sikelie kehouki puorei, puo kinhie puo vortuo shi, kijü teiki puo vortuo shi, miapuorei si mo, derei puo kehouki puorei vortuo. Süla nie dojü chüpfü baliecie, nie mhachütuo liro, nie bie kecienhakecü, süko sü bie perülie. Nie chiepha pha kemetilie, nie neilhi pie nie chiepha nu phalie di, tashüketuo la, tuoshüketuo la, mu hau nu liro, Jisu la vorkecü sü, kehouki puorei vorlie vi mu idi, kikha khrüpie puo tsüshüketuo la, dojü pfü baliecie, ikecü pu ba. Uko tsiedo phrükeshü, Luk 12, verse 35 nunu 40 ketso mehoshü liro, kituo bu puo kiu dojü se bakelie, puo saki puo miu, puo lamp bu petu si bakelie, sümha puo chü merei bate, puo niepuue kiya hie puo nu, the hie puo nu vo di vortuo. Mu puo vorkecü ki, kikha ketushü mu motha, kituo bu par kikha khrükeshü puoe süu sü merü di, mhatho süu pie puo peleshü. Süla kituoe puo niepu ki manage chü. Puo miko bu rei puotou balie, tirüdzü khashü morokesuo khashü, mu miu bu tou balie di, kijüki puo a niepu vortuo shi, vor kikha ketushütuo shi, puo süu sü pfhe bakelie, süu puo ngulie. Rükrei di kikhau khrüshüketuo la. Derei kekrei puo liro, kikecü puo ga, rhorhei pfü bakelie, süu sü pu ba. Dojü chüpfü bakelie süue, Kepenuopfü u pelekeshü, süko sü chü di, kehouki puorei vorlie vi mu, idi dojü chüpfü bakelie süu puo. Kenieu liro rhorhei di nu, puo niepu vorkecü ki, merei ba, mu rhorhei ba di niepu bu puo ngukelie. By being watchful, being ready, by being watchful. Verse 37 mu verse 38 nu sü phrüshü liro süu sü ngulie. Siro niepu kevor ki puo kituoko, puo pfhe ba di ngukelieko theja kepfütho, a nieko ki putuoshütuo. Puoe puo chie phapfülie di, süko bu mhacüketuo la ke balietuo, sidi puo vor mha ka kezapie uko tsütuo. Siro khiso teiluo, morei teiso tie nu shierei sükemhie ba di ngukelie kituoko theja kepfütho. Zi vorta shierei, morei menuotatuo shierei, khiso teiluo shierei, morei teiso zie parta zü ze nu vortuo shierei puoca cie mo di kenuo za nu zo shierei, pfhe la bakelie, being watchful. Dodzü pfü bakelieu we süha mhaca kenie sünie nu ngulie we. Uko Mathi 24 nu shierei, Mark 16 nu shierei, u bu dodzü pfü balie, pfhe la balie nu kecü süu sü pukeshü uko süu sü ngulie. Mathi 24 nu, 24:5 nu ngukelieu liro, Jisu la vorketuo teiu nu, puotei penuo bata liro, kemeda, ketidzü siedzekesi, die süko sü mu zhapumia shikecü shiertuo. Süla pfhe la balie. Nie sewa molieketuo la, be watchful. Pfhe la balie, süu puo ngulie. Mark 16:33 nu liro, pukeshü, nie ki reilie, morei dodzü mu pfhe la balie nu kecü süe kikecü context puo nunu pu ga. Jisu la vorketuo tei penuota liro, kepechü süu sürei kra mimietuo. Nie tesü ze vo mia bu nie nyi kecükecü, sikecü ketso rei chütuo. Mu süu context nu Jisue pfhe la baliecie, nie ki reiliecie. Kekreilamonyü süko sü ze kese molie kenjü, mu süko ze kesekecü ki nie bu kikecü puo putuo shi, nie bu kikecü puo pushütuo shi, die pie nie tie nu süshütuo, süla be watchful, be on your guard. Kepele la nunu, kepechü ze kesekecü, sikecü tei ze kesetuo, be watchful, be on your guard. Hora therhielietuo nhie, hora therhielie kenjütatuo nhie, be on your guard. Sedzü morosuo zo shierei, kepechü sedzü morosuo zo shierei, nie ki reilie, Kepenuopfü mha se ba, puoe kikecü puo chüshütuo shi, kikecü puo n bu putuo shi, puo süko sü chüshütuo. Hako pete Jisu la vorketuo tei penuo baketa nunu u bu dodzü balie nu kecü sü ngulie. Derei mhaca kekrei, u bu dodzü bakelie süha, kikecü puo chü di dodzü balie nu kecü pu ga, puotei thelau nie penuo vorta zhükecü ki chülie nu kecü die puo Ibri 10:23 nu uko süu sü ngulie. Ibri 10:23. U bu huoniehuo hü balie nu kecü die a phrüshütuo. We rüditalie kelho u siedze süu theze tsa se tha zolie khe. Puoe phrakeshüko nu dietho zotuo cü la. Tsiu uko huoniehuo nu chüpie kekhrie, mu mha kevi chülie khe. Huomia zhotuoita mo di, uko we keze kehou siyakezha zhou khawa hie khe. Sikecüu monyü uko huoniehuo tarho ba zolie khe. Teisozhau penuo miemie vorta zhücü ngu baketa la. As you see the day approaching. Teisozha süu kikecü puo pu ba ga. Uko nie kecüketuo teisozhau, Jisu Khrista la vor di uko zelieketuo teisozhau penuo miemie vorta zhükecü la. And all the more, isi di, and all the more. Kikecü puo pua, uko bu kekhrie mu mha kevi chükecü nu, in love and good deed. Let us spur one another. Huoniehuo hülie khe. As you see the day approaching. Let us not give up meeting. Keze kehoukecü, süu sürei khawa hie khe, huomia si baketa kemhie isi di. As you see the day approaching. Teisozhau uko penuo miemie vorta zhükecü la, thiedzü ki rei chükuo sa morosuo, thiedzü ki rei sikra sakuo khe. Ibri leshü thukeshüe süu sü pu bate. Süsie seu liro kikecü puo ga, let us encourage one another. Huoniehuo chü kethepfukecü. Let us, let us. Nko, sidi. Uko. Huomia liro plural pu bate. N bu, a bu, singular di pu ba mo süu ha. Let us ikebau kikecü puo ga, kepele krotho, kepelemiako bu keze di. Hau in the context of koinonia, fellowship pu bakecü uko süsü lelie vite die. Christianmia kepekrokecü, keperokecü, kekrothokecü, haikecü nunu uko kekhriekecü, mha kevi chükecü. Keze kekrotho di kehoukecü, huoniehuo chü kethepfukecü, süko nu vi salie khe. And so we must be ready in encouraging one another, by encouraging one another in this way. Kepele krotho sü kidepuorei meyie shi. Uko süko sü kepu si baya, mu süsü si zo. Puotei thela vorta zhükecü la, huomia u kekhrieu mekutatuo, isi die. Mu kekhrie süu Kepenuopfü khriekecüu pu ba. Derei sü rübei mo, Kepenuopfü kekhrieu mekuta liro, keze keperokecü, kepelemia kekrothokecü süsü rei sü ze di, Kepenuopfü ze keperokecüu mekutakecü ze di, hauha rei mekutaya. Mu süla, kekhrie süsü bu mekuta motuo. Uthuo u si phre ba. Puotei thelau nu sitatuo kecü Ketholeshü nu pukeba sü. Kekreimia kelhou nu ngutuo balie vi. Morei no n thuo n kelhou nu a thuo a kelhou nu süsü tsi vor bakecü ngu balie vi. No sikecü mia puo me? Kepenuopfü khriekecü kekhrie süsü rei mekuta. Krotho rei mengulie mota. Kekrothokecü rei le pie n nie n dzüku mu thepie puo kemhie bate me? Kepenuopfü die nu pukeba süha n kelhou nu tsi vor bate. Derei no sünunu rüdiliekevi, no sü chü kesaliekevi, no süsü bie kemehü laliekevi cha puo bawe. Rei Jisu ki la vorkelie nunu zo. Kepele krotho mengukecü, sikecü chü di, mha kevi nu, kekhriekecü nu. Mu süla, krakecümia ze kra, thenou suokecümia ze thenou suo. U neikezhümia ze u neikecü kepele krotho nu. Tsiu siro huoniehuo pie tupfükecü, kekhoyakecü, carrying each other's burden. A sü puko seya die, chütsolie motaya. Khrista kehoue süko sü chü bakecü mese, chütsolieko mo kekra bawe. Derei Khrista krotho hau nu, kepele krotho hau nunu we, u dodzü hauha rei chüpfü salie morosuokecü teiu vor uko tso bate we. U kehou mia pete bu süsü lekesashünyü we. Kimhie di dodzü morosuo, kikecü puo chü sa morosuo ga ca kenieu, be faithful. Dietho balie. Verse 41 nunu phrüshü liro, thedze, manager, mha mezayakecü, mha seyakecü, sikecü, puo pie se, thakie chü lakecü uko süsü ngulie. Verse 42 nunu 44 ketso a phrüshütuo. Sitse Niepuu sie, supuonie kituo kedietho mu mha kese menuo kezhau chü di, puo niepumia bu puo chüpie puo kinu kezha chü di puo teituo ki mha khapie uko tsünu tuo ga? Puo niepuue kevor ki, sükemhie chü ba di ngukelie kituou theja kepfütho. A nieko ki putuoshütuo, puoe puo chüpie puo vienya pete kemehou chüwatuo. Manager mha kesiu, the wise manager. Süha example nunu mhaca hakoha mo sünyü bawe. In being faithful, diethokelie. U bu kikecü puo nu dietho nu ba ga? Be faithful in your job, kerietho liro. N mhatho nu dietho bakelie, Jisu la vorkecü mhodzü. N mhatho nu, n pelekeshütho nu dietho bakelie, süsü pu bate. Kedietho manager hauha, mha se keba, kiniepu kituo kekho puo te manager liro, steward-u. Puorei kituomia puo zo, he is also a slave, but he is a manager managing the owner's property and other slaves. Süla puo tha kerükrie mu, thiedzü teiu nu manager, mha kenyimia puoe, mia puo pie puo ki lieko mezakecü, sikecü pie puo peleshü liro, themia süe puo kekuo nei sekecü mia puo. Kituomia zo shierei, mia diemia zo shierei, puo kekuo nei sekecü süu sü pu. Themia hau bu kikecü puo chüpie puo peleshü ga, in charge. Responsibility kezha se puo te. Zhapu kechü in charge di, uko zhapu tsali khashü liro mia puo za khashü di in charge khashüyate. Süu ki khoko morei, süu ki meyieko te in charge. Puo bu, puo niepuu vie pete meza baketa. Puo niepuu kilie puo kishükinyi pete meza baketa. Meza baketa. Uko süu sü ngulie. Puo niepuu business, puo niepuu mhathoko, puo niepuu merhiko, süko sü pete meza baketa ngulie. Puo bu kikecü puo chünu kecü pie puo pele sa, it's a very specific job. Puo bu kituoko kaza pie uko tsüshü di, uko kecüca kese pie uko tsüshünu kecü pie puo peleshü. Manager hau liro. Mhatho rhietu pie puo tsükeshü ngulie. Jisu kevor mhodzü, n bu mu a bu mhatho chünu kecü pie n pelepie keba. Süsü leshüke. No cie kikecü puo chü be shi, n tho sü specific se di n peleshüwate. No n tho chükeba süu sü doyo puo la zo lie vi. Mu süu sü tsiwata liro kikecü puo chütuo shi si mo kecü tho puorei nie. Morei n tho hau tsita liro süsie a tho kekrei puo nu leta die ikecü sikeba tho hau rei nie. Morei no kijü hau nu kelhou ki a tho liro hau te ikecü mhatho metsümecie di si baketa tho puorei nie. Morei no n tho süu metsülie mo derei n dodzüko chüzhie no cie. Mhatho kikecü puo pie n peleshütuo shi, no kikecü puo mhatho puo chü di n vakra tsütuo shi. Ketholeshü nu liro mhachükecü mhatho süu u vakra tsükecü la rübei zo mo. Süu puotei kekrei puo nunu keputatuo. Derei uko sidi seya, u vakra tsükecü, a mhatho chü di a vakra tsü baya le. Sikecü seya. No süu süla n dodzü chükezhü mia puo lievi. But you have a job to do. N thuo n tho kikecü puo nu ba shi, n tho zalie vi, n tho tsülie vi, rükrielie vi, rünuolie vi, meyiemeluokecü tholie vi, nie si motuokecü tholie vi. Jisue kikecü puo pu ba ga, a la vor kemochie, no n tho nu dietho baliecie, be faithful. Uko Jihova nu mha puo si pevi se sa kuoliekezhü puo liro, Kepenuopfü mhodzü work is so important, very significant. Sü tsie kijü hanu kelhou ki la rübei mo, derei uko voketau nu kepushüte. Teigei mhapuorei chü mo di ba lho, pete merei batuo. But work without toil, without sweat, without pain, without worry, without, a tsu chü krüwate, süko sü puorei ba lho shie. Kephouma sakemo, kephouma puo dakemo, mhatho. Kepenuopfü keleu kikecü puo shi, kele sü tou nunu mhachü batuo. Süla nunu, God looks at work. Themia mhatho kijü nu mhatho kikecü puo chüya shi, Kepenuopfü süu sü se kemeyie seya. He takes it very seriously. Uko süu sü leshüke. Kepenuopfü n bu thie n mhatho nu puo la kevor ketso dietho bakelie süu n pele bawe. Uko point kekreiu nu mhakro puo kepu sashütuo. Derei mhatho nu rübei zo mo diethokecü. Mhaca kenieu liro, dietho morokesuo, cha kenie liro kikecü puo ga. Dieliekeviu pie zakecüu nu, be faithful. Dietho bale. Kekreilamonyü, puotei thelau vortuo, Sü chülieta ro puotei thelau vortuo, puotei thelau ketso a nieko ze tuotuo, Jisue sü pushüdi mu sü pukecü ki kikecü puo nunu pu ga. Dieliekevi hau, teigei kedi dieliekevi hauha, kijü pete nu pie zhapu chütuo. Seyie pete nu putuo, and then the end will come, isi die. Uko Mathi 24:14 nu. Mathi 24:4-u phrüshü liro, puotei thela nu kikecü puo chütata. Jisue ketsokecü puo kela di pete pu ker di ker, verse 14 nu haya ha bepie ba. Verse haya ha bepie ba. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Terhü kegeikecü, kezesuokecü, ketijü siedzekesi, doni ni süko sü pete pu ker di, and dieliekeviu seyie pete nu putuo, mu sidi puotei thelau vortuo. Puocau nu sü, puotei thelau vortuo, vorketuo penuo tei baketa la, dieliekeviu pu zhü zo morosuo. Mu dieliekevi pukecüe minus persecution, minus kemezhiekecü, minus terhü kegeikecü, minus pandemic, sü pu ba mote. Mathi 24:4 nu pu kerkecü ro hako pete zasi, signs, and in the midst of the signs that are evident, the gospel will be preached. Dieliekeviu zatuo we. Süla mia kro puoe dieliekeviu pie se, hau pie u zhau mese chü tuo di nu pukecü, sikecü chütuo. Derei si zo kemo kepelemia pete dieliekeviu pie se zakecüu nu dietho morosuokecü. N mhatho, n kelhou nunu. Mu sidi, n ketholeshüu lha pie pu morosuo liro, mu sikecü tei rei ngulietuo liro, sürei pie se pukecü. Sikecüu liro, pete mese. Uko Mathi 28:19 nu rei ngulie die. Süla nieko tuo vo di, seyie nie pete chüpie pethakeliemia chüliecie. Puo, Nuou, Kemesa Ruopfü za nunu dzülu khashülie. Di uko bu, a nieko ki pukeshü pete chü zelieketuo la, uko pethashüliecie, siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we. Until the end of age. Puotei thelau ketso, sü vorkecü mhodzü, dieliekeviu pie pu zhü zolie. Mia pethapie, mia bu Jisu siedzemia, pethakeliemia, disciples. Uko thuyie kesau nu liro die hau parliete, pethakeliemia, disciples. Uko siedzekechümia idi se baya, derei siedzekechümia liro followers te. Not all followers are disciples, sünunu par ba nie. Nko Tenyidie translate chükeshüko mu, hauha die hauha rei u nei se, pethakeliemia chülieketuo la. Süha nu dietho bacie. Mhatho hauha dieliekeviu pie pukecü mu zakecü hauha overemphasize chüwaketuo sikecü ba mo. Kepu zhü zo morosuo, tuo zhü zo morosuo, chie zhü zo morosuo we. Mu uko kehou nu shierei, süu süla dieliekeviu pie zakecü, puo cha kekreikrei, puo rhei kekreikreikecü nunu chü morosuo mu chülie vi baketa hau nu, u tsüphrümia bu tuo par di, dieliekeviu pie zakecü, sikecü nu themia hü ba we mu hüsa nyüya we. Uko Jubilee rei vor zhü. Uko dieliekeviu pie zakecü la shierei uko target puo ba di, süu sü kho zhü. Jubilee vorlie liro uko missionarymia shierei, morei u mhatho chü di nu dieliekeviu pie zakecü, sikecümia kidepuo par salieta, par salie morosuo bi we. Pete rei dieliekeviu pie pu zhü zo morosuo we. Jisu vorketuo tei penuota liro, süu sü kra mimie morosuo. Mia kekra lekecü, mhatho, a cing pu sü, being faithful in your job and in proclaiming the gospel. Mhatho te hakoha, a nie kenie mhatho te. Mia kekra lekecü mhatho ikeshü ki mhatho sü rüse, Kepenuopfü rüse nhie ikecü letaya. A kam, n kam mu, kileta, kijü hau nu kelhou ki sü, u mhatho haicü puo chü di nu, Kepenuopfü u bu chü nu di, derei süu nu kemezhiekecü bakecü la, curse, mhathoe curse nhie. Kepenuopfü rüse nhie kecü le bataya. Derei mhatho, work is not God's curse. Toil, pain, suffering, worry, thorns and thistles, sweat, those are God's curse. Kekreilamonyü Kerieki thuo 3:17 nunu phrüshü liro uko süsü ngulie die. Kepenuopfü mhachüyakecü, merei sekecü Kepenuopfü puo. Uko Kerieki thuo 1:2 nu phrüshü liro tei mu kijü chükeshü, supuo chüsa Kepenuopfü merei dashü mo ndie. Zha thenie puo tei mu kijü chükeshü, kidepuorei merei sa mu, kidepuorei puo mhatho chüpie kezivi shü shi. Vitsikecü we nko ngu mote. Adam mu Eve unie rübei ngukecü zote, mu khunuoko, perako mu Kepenuopfü thuo ngukecü zote. Vitsikecü, mhatho chükeshü, puo merei süko chükecü, Kepenuopfü merei phaliekelho chükeba Kepenuopfü puo kecü, uko süsü, Kerieki thuo 1:2 nu ngulie. Adam chüshü, di puo khapie tezieu nu khashü di Kepenuopfü puo ki kikecü puo pu ga. Puo ze vor tezie nu süshü di sie puo bu sü cie nu kecü pie puo peleshü die. Tezie sü mezashü nu, khunuoko zathoshü, ganyagarako siboko zathokeshü pie puo peleshü, mu puo bu kijü süsü, tezie sü cieketuo. Kamte süha, this was all before the fall. Kephouma vor kemo mhodzü. Süla mhatho, kam, work is not God's curse. Kepenuopfü mhatho hauha le pezha se. Derei kephouma vorketa sie nunu, uko thenu kemezhiekecü, rükhrukecü, zierekecü, toil. Ndie. Toil, süko sü vorketa, uko Kerieki thuo nu phrüshü liro süsü ngu salie die. Mu sidi Ketholeshü phrükeshü nu, bau shierei vor di puotei thela hakoha dze pukecü nu, passage pete khre, pete khre. U mhatho nu dietho ba morokesuo, süha pu se, pukecü süsü ngulie. Mu sü pie, süla nunu Jisu la vorketuo tei penuo bate, puotei thelau nu shi bate, süla nie mhatho nu dietholiecie. Ikecü rei nunu pukecü. Mathi 24 nu pukecü nu, puotei thela zasiko ngukecü nu, thukeshü nu, liethomia, kituomia kedietho dze süsü rei pu parlie, sikecü ngulie die. Mark 13 nu rei süsü ngulie. Luk 12 nko tsiedo phrükebau nu rei süsü ngulie. Thessalonia kerieu 4 nu rei phrüshü liro, u mhatho puorei chü mo di kemekrie baketa, kam chü mo baketako, süko kerhiekecü. Mu sü pukecü mhodzü tuo nu liro, Jisu zapuzayie chü di vorketuo, uko sidi vo di kimhu nunu Jisu ze keseketuo, süko sü pu ker di sie, Paul-e, kam chü, mhatho chü mo, ha puorei chü mo bakecümiako kerhie, mhachülie nu kecü. Thessalonia kenieu 3 nu shierei, süsü pu die. Mu sidi sie, kam chükemomia, mhapuorei chü mo di bakecümia bu mhatsü hie, ikecü ketso pupie Thessaloniako kerhie die. Uko bu ba chüse chülie, settle down. Khrukrelie, mu sidi nie va kra tsülie, earn the bread you eat. N thuo tsüketuo nie khrüdau kraliecie. Mu sü kikecü puo context, Jisu la vorketuo tei penuo baketa, mu sü pfhe keba ki, nie dzie pie mhachü kam chüliecie. Korinthia kerieu 15:58 nu rei hau ngulie. Süla a khrieko, meti tha zolie, rüdita hie. Niepuu mhatho nu sürhei di chü ba zolie. Niepuu la kemezhiekeshüko kemethuo chütalie lhocü nie silieketa la. Paul-e thukeshü hauha kikecü context puo nunu pu la ga. Uko Korinthia kerieu 15 phrüshü liro, kesia, sieketamia chü perhei lalieketuo, Jisu Khrista kimhu geinu zapuzayie chü di vorketuo, mu rhei sieketamia u mo chüpie vi thedze chükecü mo chüwaketuo sü chü pfülitalieketuo, mu Jisu la kevor themo rüdikeshü sü mhi phra puo nunu rüditaketuo süko sü pu ker di sie, therefore. Süla verse 44, 58 nu. Therefore, ita ro sü, sümhodzü kikecü puo pu ker shi, süsü la nunu hailiecie kecüu, pukecüu nu, Paul-e pu di, "Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor is not in vain in the Lord." Niepuu liekechümia, lietho nu ketuomiako la rübei pu ba me mo, süko la rübei pu ba mote. Pukeba ho, u bu, u mhatho nu, u kevithou khapie, thenu pete, u sürhei nyi di nu, u mhathou chüshünu bakecü liro, Jisu Khrista la vorketuo tei penuo bate. Süla, nie kevithou pie, give yourself fully to the work of the Lord. Every work is the work of the Lord. N mhathou, süla n pukecü kemhie, no kikecü puo chü ba shi, a kikecü puo chü ba shi, permanent mo temporary shi, part time mo full time shi, n mhatho sü, Ukepenuopfü mhatho we. Ukepenuopfü lietho te we, süla Ketholeshü kikecü puo pu ba ga, nie kevithou pie, nie sürhei bu, nie sürhei di mhatho sü chüzhü zolie. Ikecü pu ba we mhatho nu. Mhatho la nunu kelakelie ngulieya mo. Derei we kelalieketa la mha kevi. U mhatho nu kele haikecü se chü morosuo we. Kijü hau nu süla, n bu mu a bu chüketuo mhatho pie, no kikecü puo chülie vi shi, n abilities, n mhaphru kikecü puo ba shi, n talents, süko sü ngu di nu Kepenuopfü mhatho pie n peleshüte. N mhatho thiedzü thonu chü baketa tho puo me? N mhatho kesa puo me? No chütuo di n zie dzükeba mhatho puo me? Derei pie n peleshüwate me? Kepenuopfü no chüliekevi n mhaphro bakecü la, no n kevi bakecü la, n pele di du pie n mhatho sü pie n peleshüte we. This is the work of the Lord. Ukepenuopfü mhatho pie n tsükeshüu shierei, it's God's work. Mu n bu chünu di mhathokecü, mhatho shierei, it is the work of the Lord. N kevitho pie puo lie chüshücie. Mhatho süsü puo mare thor, Kepenuopfü mhodzü meyie thor we. Jisu la kevor nhie, no kikecü puo chü ba di Jisu bu n ngulietuo ga? A kikecü puo chü ba di Jisu bu a ngutuo ga? U mhatho chütsilie di, u pelekeshüu chütsi se tha di, Jisu ze kesekelie chü phre morosuo we. Kijüu nu, chüda chüra di khawa, chütso mota, pelekeshüu chü motota, peleshü derei chütuo kecü süsü shierei, phiha süsü rei pie shü mo. Mia kekra kijüu nu sidi lhou be. Incomplete work, undone, half done, things not attempted. Sikecü ba thor-e. Si ba di Kepenuopfü bu vor di, si ba di u ngutuo me? Pelekeshüu chütsi shü morosuo. Uko thie mha kidepuo chüda chüra, chütso mo di khawakecü mha kidepuo ba. Mialiu kelhou nu shierei, seyieu kelhou nu shierei, rünako nu shierei, pelekeshümia mhatho chütso shü moketa. Kepenuopfü mia ngu nu, Kepenuopfü mhatho le pezha thoryakecü la, mhatho le pezha thoryakecü la, pelekeshüu chütso moketa we, puo süha rünu mo thor batuo we. N bu chütsilie di, kemiatho mhatho puo chü di nu, chükelie, puoe süsü mengu be. Mu uko voketau nu kepushütie. U dodzükecüu nu, uko nie pepikecüu nu, u mhathoko pete puo mhodzü nunu, puoe puo mhodzü nu süko sü pete hie lashütie. Keviko pete, puoe süko süla zhakhra chütuo. Uko tsiedo uko tsali nu rei süsü chütie. Nko passage nu rei süsü phrütie. Niepuue la vor di zhakhra khashüketuo. Mu puoe puo thuo, niepumia kituomia tho chüya mo. Derei kikhau khrü puo tsüshü, kituoe kikhau khrü puo tsüshü, puo rei la ler di, puo chieca phapfülie, puo nei lilie di, puo chie phapfülie di, puo thuo ketsüca za pie puo kituoko tsütie. Kepenuopfü zhakhra chüpie u tsükecü. U ze di nu, puo thuo thenyiu süsü rhüshü, puo thuo ketsüca mizü keseshü di, puoe u ze hietuo keba, süsü leshü di. Mhathou thie n pelekeshüu, no süsü pie a mhathou sü di le kerüza bata hiecie. Sorkari kitsatie mhatho ho me, project ho me, chütso mo tsü ba me, chü mhawa morosuote. Kekreilamonyü Kepenuopfü mhodzü nu, mhatho süsü meyie bakecü la, Kepenuopfü mhathokecü la. N thuo n kelhou nu, n business nu lievi, n kepetha nu lievi, n kitiekinu lievi, hau chütso mokecü ho ba me, chütsilie di, Kepenuopfü bu vor di n ngulie di n zakhra chüpie n tsükecü mia chülie thienyü. Zakhra ngukelie süha, u mhatho kijü nu, no kimhie di n mhatho chüshütuo shi. Sü rhiu nunu Kepenuopfü teigei, uko tei kesa kijü kesa lhoukecü nu mhatho pie n peletuo be. Puo kituomia seko, se dievi keshüu nu, uko niepuue rüve pecha tuota ketuo la puoe puo kinyi pie se mia seko tsüshü di uko bu meza ba nu di uko peleshütie. Talent 5, talent 2, talent 1 thedzeu shi be. Kerienie, unie tsükeshüu se vo di nu, chü pekra lalie. Talent 1 ngukelieu-e, talent süyo se vo khruwa. Sidi sie puo süyo ha se la vor puo niepuu tsütie. Mu sidi, kerienie bu zakhra ngulie die. Nie mha kediu puo nu rei diethokeshü la, mha kekra pie nie tsütuo. Nie bu mha kekra setuo. You have been faithful in small things. In this little thing, I will give you more things to manage. Uko tsiedo phrükebau nu shierei süsü ngulie die. Puo mhatho diethokeshü la nunu, puo possession pete, puo kinyi pete, mha pete pie puo bu mezataketuo. Sü ki kecü puo pu ba, kijü nu kelhou ki rei sikecü zakhra ngulietuo we. Derei no kijü nu kelhou ki sü rübei zo mo di kijü nu kelhou ki no n pelekeshüu nu diethokeshü la, n mhatho nu diethokeshü la, Jisu la vor di puo ze uko kechachie mu kechachie dikecüu nu. No kijü nu kelhou ki diethoshüte, mha kecüyo puo zo no diethoshü, tsie we n bu hako mezatuo we di mhatho pie n peletuo, a peletuo. Kemezhiekecü sakemo. Thenu kemezhiekecü sakemo. Mhatho sünu prisa kho tsolietuo mesi, uko kipuo chü di prisa kho tsolietuo mesi di thenu kemezhie se ze cie. Mha süko sü puorei sakemo, zie rekecü sakemo. Sikecü mhatho pie n peleshüketuo vitsikecü kephouma kejü mhatho sü pie n pele we. Kijü hau nu kelhou ki n mhatho will determine what kind of work God will entrust you with in the new heavens and the new earth. Süsü rei le di, kijü nu u lhie chüshükie. Ca seu, we kikecü puo chü nu, morei chü ba morosuo shiga, be holy. Be holy, verse 45 mu 46 nu, manager, the unwise manager nunu süha ngulie vi nhie. Thedzeu nu, niepuue vor menuo rei talie vikecü, sikecü pushü. Mu sidi vor menuota tse, kikecü puo chüta. Kituoe puo thuo puo medo chüte. And the master's delay breeds bad behavior. Puo zho puo rüli vi moketa la, puoe puo thuo puo medo chü di puo kituoko, puo niepuu kituoko vü. Zukrie meze, puo niepuu kinyiko se puo thuo puo medo chüte. Kikecü puo chüta, puo zho puo rüli vi mote. Puo zho puo rüli vi mote. Jisu la vorkecü delay chü sashükecüu nu, themia u zho rüli vi mokecü süsü rei kramieta lievikecü sü lelie vite die. Kituo haue siketa ngulie. Mu siketa la puo zhakhra kemeriekecü ngulie, puo zhakhra kemerie. Hauha, mhaca hauha, kikecü puo pu ba ga verse 45 mu 46 nu. It is not just that the servant starts doing his own thing. It indicates that holiness is called for. Mesa mezhükecü, Kepenuopfü khrüpriu, sü sa morosuote ikecü sü thapie kie bate. Kekreilamonyü sü sa mota zü la, sü ba mota zü la. Puo niepuu khrüprei moketa, puo niepuu rhu moketa, sünunu kituo haue, puo thuo puo nei puo nu chü di, kituo kekreiko vü, meze melu, sidi puo thuo puo medo chü bate die. Tita 2:11-14 nu hauha ngulie. Tita 2:11-14. Kekreilamonyü Ukepenuopfü ngukemezhieu themia pete kelaliekevi se pesi pengushüte. Sü u pethapie u bu mha kesuo shüko mu kijü vieko kemehou khawa di, u kethekerepfü, dietho mezhü mu Kepenuopfü khrüprei di kijü hau nunu lhoutuolieketuo la. U bu u siedze kevitho-u, süu sü Ukepenuopfü mu u kelakelie kezhatho-u Jisu Khrista zayie chü di, mia mhi ngu chü vorketuou pfhe keba ki, puo u kesuo khieko nunu u rhalie, mu u khrü kemesa pie puo thuo puo themia kro puo chülietuo, u bu mha kevi pete nu u rhie chülietuo üdi puo kelhou khashü isi die. To live self-righteous, self-controlled, upright and godly lives in the present age. Kepenuopfü u bu mesa di lhoukecü. God's grace has appeared that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions. Isi die. Jisu la vorkecü sü pfhe keba teiu nu süla. Puo vor menuo bate mu tsie wa thuo a medo chütatuo, pfhe u niete ikecü kelhou zhorüli u nu leketau monyü. Mesakecü, vikecü. And to be able to say no to ungodliness. U bu mesa balie. Jisu la kevor teiu ketso mesa balie nu kecü süsü, Ketholeshü pukeba uko süsü ngulie we. Pitor 2:3, 11, 12 tsükecü rei hamhiekecü nu pu ba. Nieko kedipuo kemhie kelhou lhou di mesa mu miatho di, Ukepenuopfü teisozhau pfhekebau bu vor pezilietuo shi. Nieko mha süko pfhekeba ki, teisozhau pfhekeba ki, nieko rhu mo, jo mo, mu kezevi ba di puo bu nie ngulieketuo la, nie teitso chü ba zoliecie. That he will find us holy, blameless. Kephouma jütuokecü kelhou sü pu ba mo. Derei ka no mesatuo, vituo, miathotuo, n hie chü ba mo mo ga. No n hie chü baliro no sünu vi kechü zhükecü mia puo chütuo. Derei süsü sa kemo, sünu vilietuo, n hie chü ba mo liro, mesa kemo, jokecü, puotou kemo kelhou, süha, n kelhou zho chü batuo lievi. Jisu la vorkecü mhodzü, puoe u bu mesa bakelie, süsü menguya we. Derei mesa di lhoukecüu nu, u bu kikecü puo chü nu shi ga. Puo dojü chülie di puo kevor pfhe bakeliemia u zhakhra ngulietuo. Mu si ba moketa themia hauha mhie di nu, u neiu nyü chü di nu, si di nu baketako rei u zhakhra ngulietuo. Mu süsü pie a point thelau chünyü we. Ca dieu kikecü puo ga. U bu kikecü puo chü nu shi ga. Be warned. Verse 47 mu 48 nu sü ngulie. Be warned. Verse süko nu themia puorhi se, kituo puorhi se ngulie. Kerieu liro, the servant who knows his master's will and does not do it. Puo niepuu medo keleu si ba, derei chü mokecü kituo kerie sü puo. Kenieu liro, puo niepuu kikecü puo, puo bu chünu ba shi puo medo rei si mo, mu süla sü chüliekemo kituo. Who does not know his master's will and does not do it. Seu liro, the servant who knows his master's will and does it. Puo niepuu medo si di, puo niepuu medo sü chükelieu. Themia se, kituo se pie thakie chükeshü, uko süsü ngulietuo. Mu kerieu si derei chülie moketau, süue cie, u ki rei liecie. Be warned. Hauha pete la we, u bu u ki reilie nu kecü, u bu menuolie nu kecü, sü pukeba ho. Kepenuopfü medo chü di chü mo baketa, u monyü kekreilamonyü süe puo zhakhra kemeriekecü, uko süsü phrükeshü nu ngulie die. Ker di verse 48 nu. Derei si mo di, mia bu puo vüketuo thoko chükecümia zowe vü petsatuo. Sizomonyü khapie puo tsü krakeshümia, verse 47, 46. Kituo süu Niepuu puo le mo keba puo nhie mu sikemo tei puo nu vor puo dathe phaphawa di, puo khapie pelekemoko chü nu shüwatuo. Sidi chülie moketau, dathe phaphawaketuo die sü kemerie sekecü puo te. Derei sü kikecü puo pu ba ga, puo zhakhra kemerietuo kecü sünunu pu bate. Puo zhakhra kemerietuo. Mu süe chüpie pelekemo chü nu shüwatuo. Themia hauha, puo niepuu si, puo niepuu pele, puo niepuu kituo chükeba puo te. Legitimate se di nu kituo chükeba puo te. Derei puo niepuu pukeshü puo keleu chülie mo mu puo die ze chülie moketa la, puo zhakhra si vota, mu puo chüpie pelekemoko chü nu shüwaketuo. Not sümhie tuo di, pelekemomia puo te ikecü mo di, pelekemomia chü nu, with unbelievers, with hypocrites. Uko Mathi 24 nu rei sü ngutuo. Kekreikeba. Not as an unbeliever, but with unbeliever, with the unbeliever. Sü kikecü puo pu ba ga, pele ma, pelekecümia puo chü ba. Derei Kepenuopfü medo die zeu chülie moketa la nu puo chüpie pelekemoko sawa, with unbelievers. Kemerie. Kemerie. Mu le menuoshü liro, ketholeshü nu hauha la warnings. Co, co ikecü, cie chüliecie, menuoliecie, nie ki reiliecie, tha kemetiliecie, uko Mathi 24:13 nu rei nguliecie. That he who stands firm to the end will be saved. Puotei thelako dze pu ker di verse 13 nu sü pu die. Thelau nu tha kemetikeliemia sümia kelalietuo, puotsau nu tha kemetilie moketako kikecü puo ta. Tha kemetikeliemiako kelalietuo. Tha metilie moketako kelalie motatuo. Sü pu bate. Mu süla Niepuu, Niepuu, idi puo kiekecümia, a si mo me, a sü chüshü mo me, a mha kevi chüshü mo me, a ngu mhatho chüshü mo me. Jisu sikecüko, puo pelekecüko. Kituo huomia di nu, puo Niepuu lie chü di nu, si bakecü puo. Kenuotsa. Puo Niepuu keleu nu tuolie mota, puo diezeu chülie mota, puo kelhou pie se doni ni chü voketa nu, puo sapie pelekemoko sawa. Zhakhra süsü ba. Süla ketholeshü u bu u rhie chülie nu kecü. Make every effort, make every effort. Pitor die sikecü puo, u rünyüko seya, kephrüko seya te. Make every effort. U bu u kitsatie nu, u rhie chüshü nu kecü die. Sü par la mu par. Mhatho kevi chü di kelakelie ngulie mo liro, why make every effort? Kepele nunu kelakelie ngulietaya liro, why make every effort? Why stand firm till the end to be saved? Mha süko sü uthuo ketsoshü rei vi nhie. U ketsoshü rei vi nhie. U bu puo la vorkecü ketso dietho thakelie. Süsü menguya we. Süla Jisu vorketuo tei penuo baketa. Zasi pete meyiemeluo pfü baketa. Mu uko vor puotei thela puo nu baketa süsü si di uko dojü chülie khe. Uko rhorhei pfü balie khe. Uko mhatho nu dietho shü khe, kijü nu mhatho. Kijü nu mhatho nu dietho shü khe. Mu rhorhei pfü di puo la kevor pfhe bakeliemia chü thienyü. Niepuu bu japie puo die kezakeshü. Jihova series nu, Pastor Sato shierei, Pastor Nino shierei, se kepukeshü, hieko mia seko, se kepukeshü. Süko mho gei jashükelie chüte. Nie hieko la chakeba la, nieko pezie we. Mu puo die rünyükelie tsü ze di Kepenuopfü bu uko mia puopuo kecü kelhou nu, puo kekhrie rei si sako, mu puo theja kepfü kelhou nu lhou sakokelie chü thienyü. Niepuu bu jashülie, thela kechau chüshütuo. Tei keba kekhrie kemesa Niepuu Jihova. No chükeshü mhatho pete vi idi chüshü. Derei kephouma bu süsü bie perhuwa. Kephouma bu süsü bie kekrüwa. Derei no themia khriekecü la no chükeshü mhatho, mu no chükeshü themia khriekecü la, no süsü chü kemene lashütuo kekrüketau. chüpie puotou lashütuo. Chü kemia lashütuo, chü kezivi lashütuo. No Niepuu hieko khawa mo di, hieko siepie zo vor Niepuu thie ketso mhatho sü chükeba la n pezie we. Mu no khunhie puo mhatho hako chütsipie vitsi lashüketuo tei puo vorzhükecü, hieko süsü kepu süko sü phrü mu le medo di hieko nei hieko nou nyüya we. No la vorketuo teiu penuo baketa. No hieko chü kedipie n mhiewaketuo tei. Tei mu kijü chü kesa la pie n kele keriethou nu n intention kikecü puo shi sünu sü lashütuo kezhü tei puo vorzhükecü. N geinu hieko süko sü phrü di, hieko n za tsheya we. Mu hieko bu kechachie mu kechachie n ze di diketuo, n ze di lhouketuo tei süsü no kesepie ba. N pelekeliemia sidiekecü n die nu pu se. Süla Niepuu hieko bu, hieko dojü chülie. Hieko kepele, hieko nou pie n tsü di, thenou ketho pie n tsü di, Niepuu n siemedzi, n rüsuo mu n la lhoukeliemia chücie. Mu no la vorkecü teiu vor hieko tsoliekemochie. N kevor teiu vor hieko tsoliekemochie, Niepuu hieko bu tsiedo kepukelie kemhie di n gei dietho, dojüpfü, hieko bu rhorhüpfü, hieko bu Niepuu no hieko pelekeshü mhathoko chü di n za chü pezhakelie chü bacie. Siro Niepuu Jisu Khrista, mu Kepenuopfü u Puou, süu u khriekeshüu mu u ngukemezhieu la, kechachie thenou keluo, siro u siedze kevi kha ukecüu bu, nie nu thu peluoshü, chü kethepfushü, siro mhatho mhachü mu diechü diepu kevi khieko nu, nie chü pekuo sashükelieu chücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze balie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Jisu Khrista.